Hai, bayasong norong hanya hai lam sogo ani channel ni bumung ungka di prasa jati. Ano channel no norok subscribe klaya ko tabu bonoran channel lo ketalangai subscribe klay di please. Noran channel subscribe klay di tai. Bell icon no sinani ta pogri tai all los sini bell icon sin di. Hake sung tini salanai tok cara tu buna sekang sung bahike maintain khlanya sini tok farm no. Sekang bayar maintain khlanya nango eba ready khlanya nango tok to buna sekang abro sung tini sereng lanyai haikang norong sanai bayap song nadi norok nukhna puila nang norong sanai light ni kok light jeske puno ready khlanya nangnai tok to na sekang norok anoro ready khlaijak nukhna tar rok sungjak nukhna tai tok bai bisik sugya khlaiui norok je tar line no ma thepanai norok nukha holder hachek rijak ha bai bisik sugya bo omo hai khlai joto ready khlai tonbai nangnai tai tei kaisa kok hwngai norok oro nukhana obo hwngai buphang gungra buphang puila nok kahmwui sap khai ma rok bainai ar pore buphang gungra sap khai rok baima pore kisa kisa chun sari rwbaide waisa no kaham khlai sarui abono kisa tui belai rima khai tebo chao tai ran baima pore tam khlainai sakao buphang gungra nai norok nukha buphang gungra rijak o buphang gungra norok boro mana hingkai je jaga male rok achugo ba kadra o chungkhai hino kadra mani je male ah jaga achugo je kadra phuru je kadra buphang je gungra tormani buphang ni je gungra tormani gungra no chwng o broiler farm mo rwo tamoni bagui hingkai tabuk kisa kwchangma somoi ba kolma somoi pano borok kisa kutung nango tola hingkai aboni bagui o buphang gungra no chwng use ma khlaio o buphang gungra no chwng boro mana hingka male o je kadra ma jaga gungra no chwng gari bai phano tukha eba nwng bike tongkha bike bai phano hari thaijak kai hingka angkha kwbang khai tuna ba ang gari bai tukha ar pore phoranma pore satungo phoranai rankhanga kaham khe karan khlaidi ar pore nwng bosta o dai narakdi abo hingkai watui ni jora o phano nwng bosta o khatijak buphang gungra no rui tongmanai je afuru to jora o satung rok wngya thango hingkai buphang gungra nangma jora manglak afuru bo buphang gungra tebo nango tamoni hingke farm kising thango aboni bagui hingkai tini aboni ang ulo video khlainai onyo tinile chwng o je first chwng tuna swkang tamo maintain khlainai aboni tini salainai oro norok buphang gungra je rijak nukmano obo ekdom kwran norok nainai di buphang gungra kwran o kwran bobaima pore light to ready khlainai ar pore bulb thepanai bulb bwtui jat thepanai hingkai bulb sob somoi kwchak je naiki led bulb ya je naiki chwng bulb kwchak abo hingkai kutung ni bagui hingke led bulb chwng thepanai abo sakao hoito nwng thaisachak thepai rwkhai no ongo amo hai khlai tai nini farm no tubuna swkang pura poriskar khlai paibadi bukhrai paibadi je andua rok tongmani anjua je anjua no joto no bukhrai sibaidi norok nukhana bayap song ani oro ang norok nukphano tongo joto anjua poriskar khlaiui ongo saf khlai paijak ang bukhrai paijak ar pore anjua saf khlaima pore nini tola buphang gungra rwbai joto no ready paijak tai tabuk tok tubunani swkang nini farm o nwng light diwui kutung khlaima toninai je sokmani swkang tei kaisa kok hingkai je dapa adachari dapa tei tui khanijaknai dapa no dinker adachari no feeder abo nwng je jaga o tok nao ah jaga o nwng mamunai abo hingkai chikon puila first ni hinui tongo hingke bong kotor ni hinui no tongo alada abo nwng je dogano swngkhai borok no nono kaham khlai sairokani haike bayap song chwng tini tai bisi salailia oboni bisingo bo jodi ani korojak tongkha hingkai norok nang tei saiphinai norok no chwngdi kono oboni bisingo tei kono saimano muchungkha hingkai norok saimano haike bayap song norok no haini hai ani channel no subscribe khlainani ang nongkhorni koijago norok channel no subscribe khlaijak bari tei bayap song chwngno tongkha comment khlai chwngdi hamobai jotono no.